Республикӑра ветеринари тытӑмӗнче ӗҫлекенсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Енре ку службӑра ултҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен чылайӑшӗ пукане театрне пухӑнчӗҫ. Хӑйсен ӗҫне парӑннисене саламлама регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев килсе ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх ветеринари службинче вӑй хуракансем тӗрлӗ енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем чӗрчунсем хушшинче усал чир-чӗр сарӑлма парас мар, вӗсене сиплес, лабораторипе диагностика тӗрӗслевӗ тата ветеринарипе санитари экспертизи тӑвас енӗпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра ку тытӑмра тӑрӑшакансем 11 миллиона яхӑн тӗрлӗ тӗрӗслевпе вакцинаци тунӑ. Электронлӑ майпа 9 миллиона яхӑн ветеринарипе санитари докуменчӗ хатӗрленӗ. 54 пин тонна ытла аш-какайран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе экспертиза витӗр кӑларнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсенчи ӗнесен 32 процентне искусствӑлла майпа пӗтӗлентернӗ тата ытти нумай ӗҫ тунӑ. Ку пирӗн праздник тепӗр ҫамрӑк праздник. 2014 ҫултан министр сельского хозяйства пулнӑ чухне Федоров Николай Васильевич приказ ҫырса кӑларнӑ. Ҫапах та патриарх Кирилл мӗн тунӑ? Чиркӳ, чиркӳ празднике закрепить тунӑ тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун покровитель флоры и лавра тепӗр, у лашасен покровителӗ. Ҫапах та выльӑх докторӗсен паянхи кун праздник. Ҫав пек праздниксем эпир уже 24 ҫул ирттеретпӗр. Районтан района парса пыратпӑр кашӑк тепӗр. Кама кашӑк лекет, тепӗр ҫул ытти выльӑх докторӗсене кӗтсе илсе ҫав пек праздник туса парать. Уявра нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене, пысӑк ҫитӗнӳ тунисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин ветеринарин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята икӗ ҫын, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи выльӑх-чӗрлӗх чирӗсене хирӗҫ кӗрешекен станцин ветеринари тухтӑрӗ Михаил Масконин тата республикӑри ветеринари лабораторийӗн тӗп тухтӑрӗ Альбина Селиверстова тивӗҫрӗҫ. Эпӗ ҫамрӑк чухне пирӗн яла ветеринарный врач ӗҫлеме килнӗччӗ. Эп ҫав ветеринарный врача курса, вӑл мӗн ӗҫленине пӑхса тӑрса, ҫавӑнта мана килӗшнӗ ҫак професси. Эп малтан техникум пӗтертӗм, кайран вара тата высшее образование илтӗм. Халь лабораторинче ӗҫлетӗп. Эпӗ уже 40 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак заслуженный ветеринарный врач Чувашской Республики панӑшӑн пурне тав сӑмах каласшӑн. Пурин те ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Мана ҫак награда тата та малалла ӗҫлеме пулӑшса Ветеринарта чӗр чуна юратман ҫын ӗҫлеме пултараймасть. Людмила Семенова та ку ӗҫе чун ыйтнипе суйласа илнӗ. Вӑл 40 ҫула яхӑн тулли кӑмӑлпа тӑрӑшать. Ветеринар ӗҫне суйласа илнӗшӗн пӗрре те ӳкӗнмест. Эпӗ 1984 ҫулта Хусанти ветеринари институтне пӗтернӗ. Паянхи кунччен Ача ветучастокӗнче тӑрӑшатӑп заведующи пулса. Ман пирӗн участокра пилӗк ял. Пилӗк ял выльӑхӗсене, халӑхӑн выльӑхӗсене вакцинацисем туса ну, чиртен, чир-чӗртен сыватса тӑратпӑр. Эпӗ ҫак профессине пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. Выльӑхсене юратнӑ, вӗсене сыватма тӑрӑшнӑ. Ҫак мӗне хам профессине чӑнласах тӗрӗссипе суйласа илнӗ тесе шутлатӑп. Пухӑннисене республикӑри паллӑ юрӑҫсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем уяв концерчӗ парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.